اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. الباب السادس, анлъабилеб баб, في بيان بطلان دعوى من, гьев чиясул дагӀба аби батӀуллъиялъул баян, щиб абулесул дагӀба? يدعي أن تلقين أذكار السلوك, сулукалъул зикраби малъи, للعوام, гӀаммаб гӀадамазе, حرام, хӀарамабилан абулесул аби батӀулаб букӀиналъул баян. Лъица малъейилищ шайхин Накъшбанди, Накъшбандияв шайхас гӀаммал гӀадамазда сулукалъул, тӀарикъалъул азкарал малъизе цинги бегьуларила абулелъун бугеб чӀарав чиясул чӀей батӀулаб букӀиналъул хӀакъалъулъ. قال العالم العلامة الحبر الفهامة, гьал сипатал жиндир ругев Юсуф Афанди Шавкъию ат-Трабзонию ал-Авфа, Трабзоналдаса. Цинги гьел сипатал жиндир ругев гӀалимас абулеб буго, ал-ХӀанафиявилаха гьев, ан-Накъшбандияв, في كتابه, асул китабалда, Гьадияту Закир, Закирин гурищ бугеб? Гьадияту Закирин ва ХӀужжати Саликин абуралъун бугеб тӀохьода гъос абулеб буго. Щиб гъос абураб жо? وأما تعليم الذكر للعوام, гӀаммал гӀадамаздаха зикру, сулукалъул зикру малъи, فلعموم قوله تعالى, Аллагьасул гьаб рагӀи гӀамма букӀиналъе гӀолон буго. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал. Абун гьечӀо, ле, цинги хасал чагӀи, гӀалимал чагӀи, гӀабидзаби, зугьадал, цинги гӀубадал абун гьечӀо. Просто иман лъурал гӀаммал гӀадамал. اذكروا الله, нужеца Аллагь рехсе, ذكرا كثيرا, гӀемераб рехсеялъ рехсе. وسبحوه, нужеца Аллагьасе тасбихӀ рацӀцӀалъиги гьабе, بكرة وأصيلا, радалги къасиги абун. Гьедин зикру гӀамма букӀиналъе гӀоло буго, цин гӀаммал гӀадамаздаги цинги сулукалъул зикраби малъулеб. وقال, абуна الغوث الأعظم, кӀудияв гъавс, والقطب الأفخم, цинги кӀудияв, цинги къутӀбу, АхӀмад Зияуддин ал-Камашханивас абулеб буго. في المتممات абуралъун бугеб тӀохьода. واعلم, дуда лъайил, أن تلقين الذكر, зикру малъи, لبعض أهل الدنيا, дуниял гьабулел, дуниялалъул агьлуялъул цо-цоязда, من ذوي المناصب, хъулухъ-ишалъул бетӀергьабазда малъи, والأشراف, цинги гьевги холаха цинги ашраф, хириял тӀокӀал хъулухъалъул тӀокӀлъиял авлаха цинги ашрафал авунха. ХӀакимзабилъун ругел чагӀазда, والمكاسب, цин касбу хӀалтӀиялъул бетӀергьабазда малъи, гьеб ثابت, шаргӀалда чӀарав жо буго гьеб. Бегьулеб жо буго гьеб, цинги дуниялалъул хъулухъ-ишалъул, цинги хӀалтӀи-пишаялъул, даран-базаралъул агьлуялда жо зикру малъи. ثابت, чӀарав жо буго, من السلف, цере рукӀараздасан эхеде, ومجتهدي الطرق, тӀарикъаталъул мужтагьидзабаздасан эхеде, على طريق التبرك والمحسوبية, цинги хӀисбатил авлаха, цинги лъикӀлъи киридай гӀоло абулеб жоха. Киридай гӀолоха, лъикӀлъи малъиялъе гӀоло, цинги табаррук, баркат тӀалаб гьабиялъул нухалдаги. Гъоб букӀине кколеб сулукалъул нухалдаха букӀине кколеб хӀал, рокъоги чӀезавун, тӀадги чӀезавун, гъоб цинги тӀадкъараб хӀалтӀиялъул натижа кьезавулеб хӀалалъ гуребха, гьелда авла табаррукил авунха. Просто гъозул мухъилъе лъугьиналъул нухалда. Табаррукалъул нухалда, гьединго махсубият, гьеб ккола хӀисбат, лъикӀлъи кири щвеялъул нухалда. Сулукалъул нухалда малъичӀониги. لا, гуро, بإرادة السلوك والتربية, гъосе тарбия щвей, гъоцинги сулукалде лъугьиналъул ирада, мурадалда гуро. قبل ترك الدنيا, гъос дуниял телелде цебе, والمناصب, хъулухъал-ишал телелде цебе, وتبسطهم, гьел гӀатӀилъи эркенлъиялда рукӀингун, في الملابس, ратӀлилъ, والمفارش, цинги хӀадикь тӀамазулъаха, гӀодоб тӀамуралъулъги тӀаде ретӀаралъулъги авлиха. Малабис тӀаде ретӀаралъулъ, мафариш цинги гӀодоб тӀамуралъулъ, цинги эркенлъи, гӀатӀилъи, рахӀаталдаги рукӀун, кӀудиял хъулхъаздаги рукӀун, дуниялги телелде цебе гуро, тарбия мурадалда, сулук мурадалда малъулеб. ХӀисбат мурадалда, табаррук мурадалда малъула. وتلبسهم, гьел журагъуригун цадахъ, بالمخالفات, шаргӀалде данде кколареллъун ругел жалазда. Цинги хӀалтӀи-хъулухъалда гъорлъ рукӀуналъул мухалафаталха, данде кколареллъун ругел жалазда гьел журагъуран рукӀингун цадахъ, ретӀулевги чӀухӀарав, кваналевги чӀухӀарав, гъоркьамраги чӀухӀараб, дуниялалъул хъулхъалги чӀахӀиял рукӀин, гьел ишал тезегӀан цебе гъозда малъула, цинги сулукалъул нухалда гуреб, табаррукалъул нухалда. فنقول, нилъеца абила, تلقين الذكر, зикри малъи, لبعض أهل المناصب, гьел хъулхъазул агьлуялъе, цо-цоцин хъулухъ-ишалъул агьлуялда, والأشراف, цинги бутӀрузда, والمكاسب, хӀалтӀул бетӀергьабазда, والصنائع, махщел пишаялъул бетӀергьабазда малъи, والملاح, цин гамихъабазда щиб бугеб маллахӀ? ФаллахӀищ бугеб? Гамихъабазда, والتجار, базаргабазда, والراعي, гӀухьбузда, والقروي, цинги кололасда, على طريق التبرك, баркат тӀалаб гьабиялъул нухалда букӀуна малъи. Сулукалда цинги тарбиялъул нухалда гуребха. وطرد الغفلة, гъафуллъи нахъе бачахъиялъул нухалда, عن القلب القاسي, гъосул бицатаб ракӀалдасан. وتكفير الذنوب, гъосул мунагьал чуриялъул нухалда. وتخليص البلايا, балагьадаса хвасарлъиялъул нухалда. والنجاة, хвасарлъиялъул нухалда, من أنواع المكاره, батӀи-батӀиял рихарал жаладасан, والسوء, квешлъиялдаса, والنقمة, балагьалдаса. حتى ينصقل, щай гъосда малъулеб доб, цинги табаррукалъе гӀоло, гъодина гӀаммаб халкъалда, дуниялалъул агьлуялда щай малъулеб? حتى ينصقل, цӀваккизе букӀине, бацӀцӀалъизе букӀине гъосул ракӀ, доб цинги къасияб согӀаб ракӀ, فцинги يخشع, хӀелизе вукӀине, хӀинкъизе вукӀине, وينيب, живги вуссине вукӀине, إلى دار الخلود, ахираталъул даимаб рукъалде вуссине вукӀине. ويتجافى, живги ватӀалъизе вукӀине, тӀезе вукӀине, عن دار الغرور, гьаб гуккиялъул дуниялалъул рукъалдаса тӀезе ватӀалъизе вукӀине. Гьацинги гьаб дарул гъурур дуниялалъул рукъасаги тӀунани, цинги дарул ахираталъул рукъалдехунги вуссанани, فيترقى, жив эхеде вахинзе вукӀине, بالتدريج, дагь-дагь ккун, إلى التوبة, тавбуялде эхеде вахизе, فما, цинги فوق, элдаса тӀадехуналдеги вахине. وليسارق الشيخ نفسه, живго шайхасги бикъизе букӀине, وليسارق الشيخ نفسه الأمارة الآبية. يسارق щуге? Я. وليسارق الشيخ نفسه الأمارة. وليسارق, цинги бикъизеха, الشيخ, шайхас, نفسه الأمارة, гъосул нафсул аммарат, الآبية, жиб данде чӀараб, بالتدريب, дагь-дагь ккун, والتوطين, цинги гъоркь бакӀ хӀадурун. Мисалалъе, мусаракъа абизе ккола гъосда жаниса цо-цо квеша тӀабигӀат ас бикъунха, жинхъаг босун хвезабун, жинда жаниб бугеб цо-цо лъикӀа тӀабигӀат досехун бикъун, досухъун рехун гъодин гьабизил авлигьа. ليسارق, мусаракъ цоцазда гьоркьоб тӀабигӀатал рикъизеха. ليسارق الشيخ نفسه الأمارة, шайхас гъосул нафсул аммараталдехун, кинаб нафсул аммара? الآبية, данде чӀараб, цинги мусаракъа, бикъи гьабизе, بالتدريب, дагь-дагь ккун гури. بالتدريب. Тадриб. Дагь-дагь ккун куццузулев авлигурищ? Тарбия буха куццуй. Я. Эха, гъоде тӀамизеха. Ва тавтӀин ккола гъоркь бакӀ хӀадуризел авлаха. ТавтӀин ккола цинги, гъосе цинги гъоркь бакӀ хӀадуризеха, подставка гьабизеха гъосе нормальный. Гьадирги ккола куццузил авлиха кьола нилъер мацӀалъ абунахъе. بالتدريب куццуялдалъун ва тавтӀин цинги хӀадур гьавиялдалъун. Дагь-дагь ккун гъосул нафсул аммараялъе, цинги ليسارق. Гьура гьудинщ авлан ليسارق абун. Нилъер мацӀалъ щиб авла? سارق. Висалига. КӀивас гьоркьоб буго гьанжагъо. Цинги бин سارق бибат бугеб гьалай суфгин бугешили. Гьанже щай гъоб гъодина малъулеб гъодара дуниялалъул агьлуялда, цинги базаргабазда, дарамчагӀазда, гамихъабазда, рекьарухъабазда, хӀалтӀухъабазда малъула, цинги тарбиялъеги гуро, цинги сулукалъеги гуро, просто табаррукалъе, гъов цинги дагьа-дагьккун тавбуялде вачӀине, цинги бицаталъун бугеб нафсул аммариялдасан тӀезе ва тӀалъизе, дуниялалдаса вичӀизе, ахираталъул рукъалдехун вуссине. Цинги шайхас гъосул нафсул аммариялъе цинги квегъи гьабизеха куцун, хӀадур гьавун, لئلا تنفر, гъосул нафс лъутичӀого букӀине, وتمل, чӀалгӀичӀого букӀине, وتيأس, хьул къотӀичӀого букӀине, من الإصلاح, битӀа-щитӀизабиялдаса, маслихӀаталдасаха, цинги хьул къотӀун, гьанже седан дие жо кколаро, дун цинги ругьунлъана, куцана, квешлъиялда ана, дис гьадинго бачине рагӀалдил абун хьул къотӀун чӀолелъул чи. سارق би абуни щиб бугеб? سارق гьечӀи? سارق. سارق цӀогьор ругоха. Мази гьечӀи سرق. Гьанже إسراف. سرق. سرق ослабевать. Украден. سارق. راق، سرقة، سارق. Гъос, ليسارق الشيخ, шайхас, نفسه الأمارة, гъосул нафсул аммараталъе дару гьабизил абулеб жоха. سارق, сон валазе вал, цо ряргьун سرق валагье. СихӀал валазе валагье. Цинги الآبية, жиб данде чӀараб гъосул нафсул аммараялъе цинги гъоб ругьун гьабизе, بالتدريب, куцун, والتوطين, хӀадурун, щай гъосул гъоб цинги вирдалги малъун, азкаралги малъун, гъов цинги дагьа-дагьккун вачунев вугев? لئلا تنفر, цинги досул доб квешаб нафс лъутичӀого букӀине, тӀуричӀого букӀине, وتمل, чӀалгӀичӀого букӀине, وتيأس, хьул къотӀичӀого букӀине, من الإصلاح, битӀа-щитӀиялдаса. وتقطع الرجاء, хьулги къотӀичӀого букӀине. Фацинги تسر, жиб даимлъичӀого букӀине, على المعاصي, гӀасилъабазда. Хьулги къотӀараб цинги маслихӀаталдаса, лъикӀлъиялдаса, къачӀаялдаса цинги хьулги къотӀараб чӀалгӀун, цинги лъутун, тӀурун, квешлъиялдаго хьулги къотӀун чӀечӀого букӀине. Гьададе малъи цинги أمر حسن, берцинаб иш буго. Шайхас цинги додиналъун вугев гӀаммаб халкъалда, хъулухъчагӀазда, хӀалтӀухъабазда цинги колодаса рачӀаразда, рикӀкӀадаса рачӀаразда жо малъи, зикраби малъи, гьеб тавбуялде вачӀине, дуниялалдаса тӀезе, ахираталдехун вуссине, гъосул нафсул аммаралъул цинги сухӀлъи тӀаса ине, маслихӀаталде вачӀине, хьул къотӀичӀого вукӀине, гьеб жо أمر حسن, берцинаб амру буго. وهو, гьебги, من سياسات الإرشاد, чи нуха тӀовитӀиялъул къагӀидаялдасан буго. ولو قال له, шайхас эсде абунани, дов гӀасилъи мунагьазде рекӀарасде, أول الأمر, тӀоцебехъанго вачӀинехъанго абунани, اترك الدنيا, дуца дуниял жабго те, واخرج من كل المظالم, чияр налъи, хӀакъ, зулмабадаса къотӀиги вахъа, وصحح التوبة, дуца букӀине кколеб хӀалалъ тавбаги гьабе. Гьедин абунани, وإلا, гурони, فلا ألقنك الذكر, дица дуде зикру малъиларил абун, ولا يكون لك, дуеги قبول, къабул гьави букӀунарилан абуни, цинги, ولا يكون لك قبول ينتج الهداية, гьидаят жинца натижа кьолеб къабул гьабиги дуе букӀунарилан абунани, вачӀинахъего, لنفر, гьев лъутизе вуго. لاصعابه, гьес цинги абураб жо захӀмат бихьиялъе гӀоло, гъосда захӀмат бихьиялъе гӀоло, كل ذلك, гьеб кинабго жо. ВачӀинахъанго цинги тавбаги гьаби, чияр зулмабиги, гъолда-гъотлъа къотӀиги вахъи, дуниялги тей чиясе вачӀинахъ нусуца къотӀара гӀадин, тезе гъолдаса захӀмалъиялъе гӀоло. ويحرم تلك الفائدة, гьадаб пайдаялдаса гъоги махӀрумлъиялъе гӀоло. МахӀрумлъизе вукӀана, لنفر, лъутизе вукӀана, ويحرم, махӀрумлъизе вукӀана, تلك الفائدة, гьадаб пайдаялдасан. وربما, цин-цин, يصل إلى حد اليأس, гъо хьул къотӀиялъул гӀорхъоде щвезеги вукӀана. Хьул къотӀун тезе вукӀана гъособ. وهذه السياسة, гьаб къагӀида, гьаб тактикаха, موروثة, ирсалъе бачӀараб буго, من فعل الرسول, аварагасул пишаялдасан, صلى الله عليه وسلم، مع الأشراف, бутӀрулгун цадахъ, церехъаби, والرؤساء, бутӀрулгун цадахъ, والكبار, чӀахӀиял чагӀигун цадахъ. فإن بعضهم, доб цинги Маккаялъул ханзабазулха, цинги ханзаби, ашрафалха, дозул руасаал, бутӀрул, гьезул цо-цояз къала абуна, «Адхулул ислама», дун исламалде лъугьина, «бишартӀи сукъутӀи субхӀи гӀанни», дидаса рогьалил как тӀаса ккезе гьабиялъул шартӀалда. Ва багӀзун, цогидаз абуна, «бишартӀи гъайри залика», гьадаб гуреб цоги шартӀалдайил абун. Факъабила, аварагас къабул гьабуна, мингьум, эздасан гьадал шартӀал, сирран, балъго, гӀадамазе рагӀизе балъго къабул гьаруна, лиюдаррижагьум, жинца дол дагь-дагьккун рачине рукӀине, гӀала тамамил гьидаяти, тӀубараб гьидаяталде, тадрижан, дагь-дагьккун рачине рукӀине. Лиюдаррижагьум, голда лъугьинаризеха. Лиюдаррижагьум гӀала тамамил гьидаяталде, тадрижан, дагь-дагьккун. Фацинги тадарражу, гьел лъугьана, гӀалайгьа, гьеб гьидаяталде тӀоритӀиял битӀараб нухалде, кама гьува мустафизун, цинги, мустафазун абулаха цо таватуралда хадусеб, цинги цебесеб цебе кьун бачӀараб, цинги линиялдаха. Кама гьува гьеб мустафизун, гӀемер чагӀаздасан цебесеб цебе кьун бачӀараб бугеб гӀадин. Ва авхӀаллагьу, Аллагьас вахӀю рещтӀана, ила Давуда, Давуд аварагасде, гӀалайгьи, гьесда ассалам лъеги, ламма анифа, гьев чӀухӀидал, мин мужаласати багӀдил фуссакъи, цо-цо мунагьал гьарулел чагӀазулгун цадахъ гӀодов чӀеялдаса дов чӀухӀидал, ва нагьагьум, Давуд аварагас дол фасикъал чагӀиги нагью гьаридал, нахъе чӀвайдал, гӀан мажлиси, мажлисалдаса ва гӀан мажлиси вагӀзигьи, жиндирго вагӀзалъул мажлисалдаса дол фусакъалги гъос нахъе гъедал. ВахӀю рещтӀана Давудиде щибилан: «Я Давуд, иннал мустакъима, витӀун чӀаралъун вугев чи, ла яхӀтажу илайка, дуде хӀажалъуларо, вал мугӀважжу, гьетӀун вугев чиги, ин лам тукъимгьу, дуца эв витӀизавичӀони, фалима урсилта, мун расуллъун щайил витӀун вугев?» Гьадин кӀали къанила гъосда. Цинги, фа адхала, цинги Давудица лъугьинаруна гьум, гьел фусакъал, фи силки жуласаигьи, живгун цадахъ гӀодов чӀарал чагӀазул мухъилъе лъугьинаруна, ва жамагӀати ифадати, жинца гӀелму кьеялъул жамагӀаталда гъорлъеги лъугьинаруна. Ифада ккола гӀелму кьейха. Гьанже фа лайта шигӀри, дида лъаларо абулеб буго ХӀасан Басрияс, гьал мин къаилин, вугищ абулев чи, гьал мин къаилин абулев чиго вугищ, би куфри заламати, зулму чагӀи кафуралил абун абулев чи вугищ, вал фусакъи, фасикъал чагӀи кафурал абун абулев чи вугищ, хӀатта ютӀарраду, гьел рачахъизе, хӀатта ютӀраду, гьел рачахъизе, бил яъси, хьул къотӀун нахъе рачахъизе рукӀине, мин гӀилажи амрадигьимул къалбияти, гъозул ракӀалъул унтабазе дару гьабиялдасан хьул къотӀун рачахъизе рукӀине, гьел фасикъал гӀадамазе, зулму чагӀазде кафурав абун абулев чи вугищил? Ва гьал вузигӀал иршаду, чи нуха тӀовитӀи лъураб бугищ, ва сияса, цинги нуха иршадалъул къагӀидаги, илла лил мугӀважжил далли, жив мекъи ккарав гьетӀаралъун вугев чиясе гурого лъураб жого бугищ, цинги чи тӀовитӀиги сиясатги? Ва гьал ялзаму, тӀалъулищ, ан якуна жамигӀул мулакъанин аззикра, зикру жода малъаралщинал чагӀи рукӀине тӀалъулищ, агьлан литтабарруки ва тажриди вал истикъамати, витӀун чӀеялъул агьлулъун, тажрид, цинги асле гӀицӀлъиялъул агьлулъун, цинги литтабарруки, баракаталъе агьлулъун рукӀине батӀаго тӀалъулищил гьел? Амиги мингьу, эзасанищ рукӀунел алвасилу, Аллагьасул нухда щварал, ва саиру, цинги хьвадулел, цинги ал-мухаллитӀу гьечӀи? МухаллитӀу батила гьечӀи? Амиги мин эзасан ругищ алвасил, Аллагьасде щварал, ва саиру, цин Аллагьасде щвезе хьвадулел, кина хьвадулел? Ал-мухаллитӀул мутавассилу, ал-мухаллису, ал-мухлису. Гьанже мухлис, ал-мухлис. Гьанже амиги мингьум, эзасан ругищ, дов зикру талкъин гьабурал чагӀадаса, алвасилу, Аллагьасе щварал, ва саиру, хьвадулел, хадув вал мухлисищ буге? Ва гьечӀо буги. والسائر, досул сипат букӀин ккела, والسائر, хьвадулел, المخلص. Мухлис, къуле чӀугу хайни, мухлис аврал. Саир вуго мухлис чи вугин ккола. Яги нуха вугев чилъа саир вугев, хьвадулев дуе васил вуха, мухлис вугина василха. والسائر, хьвадулев чиха, المخلط вугин кколарев чи. Жинца гьабги доги жубазавулев чихале, тахлитӀ гьабулев чи. المتوسل, цинги гьоркьов вугев. Тавассул гьабулевха нух бачунев чи. Мухлис авунаха, мухлис вукӀинаха, الواصل المخلص вукӀинаха дов щварав. والسائر, хьвадулев нуха вучи ккола саир, хьвадулев чи мухлис вукӀин ккола, والسائر المخلط المتوسل, жинца тахлитӀ гьабулевха. Гьев жо гьедин къулевха мухаллитӀ авунан, аргӀалда ахъвай гьев жо. Бакь хъвачӀониги. Нусхали амун хъазабиула. МухаллитӀ ккола цинги гьабги дой жо, лъикӀаб квешаб жубазавулев чи хали. المتوسل, нух балагьулев чи. ومنه, эзул ругищ, цинги доб, цинги зикру босарал чагӀазул, المتبرك, баракат тӀалаб гьабулев, المتخلف, жив нахъа хутӀарав, الساقط, цинги вортарав. Чанго чи вукӀунарищилаха? وهذه السياسة الحسنة, гьаб лъикӀаб цинги тактикаха, مشى عليها, илда хьвадарал руго, المشايخ, машаихзаби хьвадарал руго, والسلف, цересел салафалги хьвадарал руго, والمرشد, муршидзабиги хьвадарал руго. وأطبق عليه, жинда рекъарал руго, المتأخرون, хадур рачӀаралха мутааххирунал, لغلبة رأفتهم, щайгъодин, цинги дуниялги гьабулел, гьевги бакӀарулел, элде цинги ракӀги бицалъарал, цинги гьединалъун ругел чагӀазе гъоб, цинги иршадалъул къагӀида, тактикаги хӀалтӀизабун дадаккун рачине тезеха, щайгъулда рекъар мутааххирунал, щайгурелъул, لغلبة رأفتهم, гьезул гурхӀел-рахӀму цӀикӀкӀиялъе гӀоло, وتموج رحمتهم, гъозул цинги рахӀматалъул, тамавуж кколаха борхиха, тамавуж, карачел борхиялда авлаха, وتموج, гьезул рахӀмат гурхӀел цин борхиялъе гӀоло, على عامة المسلمين, гӀаммал бусурбабазе дозул рахӀмат гурхӀелалъул карачел борхиялъе гӀоло. Хаду? وإن كنت иш буги? Ва буги, وإن كنت. Хаду. Гьанже وإن كنت мун في شك, шаклъиялда ватани, مما بيناه, дица жиб гьаб баян гьабураб жоялда, فارجع, мун вусса, في الإحياء, ИхӀяалде, والمنن الكبرى, имам ШагӀраниясул Минанул Кубраялдеги, في, гьагъаб гьумералда, وطبقات الصوفية للشعراني, ТӀабакъату суфияталдеги вусса мун. وقد كان أبو الحسن الشاذلي вукӀана, قدس سره, рухӀ бацӀцӀад гьабиги, يقول, гъос абулеб букӀана: ينبغي, рекъола, للشيخ, шайхасе, أن لا يأمر, жинца амру гьабунгутӀизе, المريد, муридасда, برمي الدنيا, дуниял рехийил абун, إلا بعد أن يمهد, жинца хӀадур гьабун хадуб гурони, له, эсе, بساطا, цинги нух. Гъос дорожкаха, гъов вилълъанхъизе нух, дорожка хӀадур гьабун хадуб гурого гъоса дуниял рехе абун абизе кколарила. قبل ذلك, дов абилелде цебе бисат хӀадур тун хадуб гурони. Кинаб бисат, дорожка, цинги يذكر, жинцалав эсе бицунеб, فيه, бисат иш буго нуралдаги. إلا بعد أن يمهد له بساطا قبل ذلك، يذكر, эсе бицине бугеб, فيه, дов нухда, ما, гьеб жо, يحصل, эсе хӀасуллъизе бугеб, من أنواع القربات الإلهية, Аллагьасул гӀагарлъиялъула батӀи-батӀиялъун бугеб тайпаби. Гьалдеги, гьалдеги абунха, واللطائف الربانية, БетӀергьанасул цинги лутӀфу цӀобалги, والعلوم اللدنية, Аллагьасул рахъалъан рачӀун ладуниял гӀелмабиги, цинги гьадабго щинаб жо гъосе хӀасуллъизе бугеб жо гъосе бицун тун хадув гьанжего-гьанже гуронани, жинца гъосда برمي الدنيا, дуниял рехе абун амру гьабизе гьечӀила. وهناك, гьеб бакӀалда, гьанже гъов кантӀула, букӀине кколеб гъоб Аллагьасул гӀелмаби щолелъиги, Раббани БетӀергьанасул цӀобал рукӀунелъиги, Аллагьасдехун къурбат, батӀи-батӀиялъун бугеб тайпаби къурбат гӀагарлъиялъул букӀунелъиги хӀасуллъун хадуб, гьанже هناك, гьеб бакӀалда, يتنبه, гъов кантӀула, المريد, мурид, لطلب ما يدعو الشيخ إليه, шайхас жинде ахӀулеб жо тӀалабалъе. Гъос жинде ахӀулелъун бугеб жо тӀалаб гьабизе кантӀула. ويبادر, гӀедегӀуна, لامتثال أمره, эсул амралда нахъвилълъинеги гӀедегӀула. وتهب عليه, гьесда тӀадеги пула, ريح التوفيق, гьунаралъула, тавфикъалъула гьури, فцинги لا يصير, гъов лъугьунаро, يقف, лъалхъизе лъугьунаро, مع شيء, цохӀониги жогун цадахъ, يحجبه, жив гьукъулеб, عن حضرة ربه, БетӀергьанасул хӀазраталдаса гьукъулеб, عز وجل. Церуги преградабазда нахъа гъов чӀоларила, переходить гьавун гуронаниха. Ккола хасин, يحجبه عن حضرة ربه, БетӀергьанасул хӀазраталасан хӀижаб гьабулеб, нахъе чӀвалеб, гьукъулеб щибгӀаги жогун цадахъ, гъо лъалхъизе, гъосе рагьарал кашфабигун цадахъги, гъосе лъугьарал караматалда цадахъги, гъосе бачӀараб батӀи-батӀияб цӀи интересный хӀалазда цадахъги гъо бакӀалда гъо лъалхъизе гьечӀила, букӀине кколеб, цинги жо гъосе баянлъун хадуб. Гьебмехалъ гурого гъоса дуниял телан абизеги гьечӀила. قلنا, нилъеца абила, البساط المذكور, гьадаб бакӀалда бицараб бисатӀха, абичха дов шайхас цинги гъоса дуниял те абун абизе гьечӀо, гъосецин бисатӀ, вилълъанхъизеха гъосе дорожка хӀадурлъун гуронани. Гьанже гьадаб бисатӀилаха. يختلف, гьеб хис-хисула, батӀи-батӀияб букӀуна, باختلاف استعداد المريدين, муридзабазул хӀадурлъи къачӀай батӀа-батӀа букӀиналда бан. طولا, халалъиялъул рахъалъ, وقصرا, къокълъиялъул рахъалъ. Кинав чиясе досул гъоркьа бугеб гъосул дорожкалъул нух, нухалъул дорожкаха бисатӀ, кигӀана халалъиялъул букӀунеб, кигӀан меха ине кколев гъо, чан суналъ ине кколев, яги чан моцӀалъ ине кколев. Щив жив муридасул хӀадурлъиялда бан, طولا, халалъиялъул рахъалъ, وقصرا, къокълъиялъул рахъалъ, гьев чиясе хӀадурлъаралъун бугеб дорожка, сулукалъул нухда ине вугеб дорожкаха. Гъоса гъоркь тӀамураб ковёр, Аллагьас нухлул дорожка, гьеб жо цинги халалъи къокълъи рахъалъ жив-жив муридасул хӀадурлъи бихьун батӀа-батӀияб букӀуна. فمنهم, эзул вукӀуна, من, гьев мурид, يمهد له, жинде доб дорожка хӀадурарлъун букӀунев, بمدة قليلة, цо дагьаб заманаялде. Момент цинги цо дагьаб къокъа заманаялде цинги доб гъосул бисатӀ хӀадурарлъун вукӀунев вукӀуна цо-цо мурид. ومنهم, эзул рукӀуна, من, гьев мурид, لا يتم تمهيده له, доб дорожка жинде хӀадурлъи тӀубаларев, إلا بمدة طويلة, халатаб заманалъ гурони. بحسب تفرس الشيخ, шайхасул цинги цӀодорлъи ккола, асда жаниб бугеб жо бихьула тафаррус, фирасатха. Шайхасул цинги цӀодорлъи лебаллъиялъул хӀисабалда, فيه, дол муридзабазул хӀакъалъулъ. وتفاوت معالجتهم, эзулгун гьабулеб дару-херха, мугӀаладжа, лечение, батӀа-батӀа букӀиналъул цинги хӀисабалда. وقوله, гьас абуна, لا بأس, кӀвар гьечӀо, بتناول بعض الشهوات, цо-цо нафсалъул тӀалаб ккола шагьваталха, нафсалъул тӀалабал цо-цо шагьватал хӀалтӀизари ккола танавул. Гьелъул ургъел гьечӀо, لا بأس, кӀвар гьечӀо, бегьула цо-цо шагьватал хӀалтӀизаризе. Кинал шагьватал? المباحة للنفس, нафсалъе хӀалалалъун ругел, шаргӀалъ ихтияр кьолел шагьватал хӀалтӀизаризе бегьула. Кинабниги нафсалъул мурад бугебщинаб жоги тун, нафсалда крестги лъун гурила вачӀине кколеб. Додинацинги сулукалда жив хӀалтӀананиги, додиналъун бугеб жинде дов шайхас букӀине кколеб тарбияги кьун, гъосулцинги сулукалъул нухалъе лъураб дорожка хӀадурлъиялда жаниб, цо-цо нафсалъул мубахӀаллъун ругел шагьватал хӀалтӀизаризе бегьула. Кидал? إذا ضعفت عن القيام بالعبادة, гӀибадаталда эхетизе цинги загӀиплъараб мехалда. Ва къасиги къади ккурго сутачун чияс гӀибадат гьабизе кӀоларелъул, цо-цоцинги нафсалъе мурадлъун ругел хӀалалалъун шагьват хӀалтӀизабичӀо, дагьаб кваназе кваначӀунани, ретӀи-ретӀичӀунани, цинги хъизан-лъималгун чӀечӀунани, цинги регелахъинги гьабичӀунани гъос кин гьабила гъоб? Гьеле цо-цо хӀалалал шагьватал хӀалтӀизаризе бегьула кидал, гӀибадаталда чӀеялдаса жив загӀиплъараб мехалъ, كما أنه, гьеб, لا بأس بلبس الثياب, كما أنه, щан, لا بأس, кӀвар гьечӀеб гӀадин, бегьулеб гӀадин, بلبس الثياب الفاخرة, цинги багьаял ретӀел ретӀизе, إظهارا لنعمة الله تعالى, Аллагьасул бугеб нигӀмат загьир гьабун. Цинги чӀухӀдейги рихьдей гуребха, Аллагьас кьун бугелъул, цинги гьаричӀо щвана, цинги кьун щвана, Аллагьасул нигӀмат буго гьабги абун, цо-цо гъодиналъунги фахираб багьаяб ретӀел-хьит ретӀизе бегьулеб гӀадин, нигӀмат загьир гьабун. وكما أنه, щан, لا بأس, бегьулеб гӀадин, кӀвар гьечӀеб гӀадин, بأكل الطعام اللذيذ, цо-цо лаззатаб тӀагӀам квен кванаялъулги, гьебги бегьулеб гӀадин, وشرب الماء اللذيذ щби? اللذيذ, лаззатаб лъим гьекъезе бегьулеб гӀадин, цинги даргин лъим, البارد, цӀорораб, لأجل استجابة الأعضاء, жиндир лугбуз жаваб гьабизе букӀине, للشكر, шукруялъе. БукӀине кколеб хӀалацинги лаззатаб лъим, цӀороралъун бугеб лъим гьекъон хадув, гьеб мехалъ лъунелъул гъосул лаззаталъун бугеб шукруха. بعزم, وقوة, къуваталдалъунги, къасдалдалъунги. Дов шукру гьабизе букӀинаха, للشكر بعزم وقوة, букӀине кколеб къуваталдалъунги, цинги къасдалдалъунги шукруялъе лугбуз жаваб гьабизе букӀине. كما عليه, гьедин бегьулеб букӀиналда ругеб гӀадин, السادات الشاذلية, шазалиял сайидзаби. Накъшубандияз цинги къвакӀизабулаха жо. Ва захӀматлъизабулелъул накъшубандияз, цинги шазалияз гьабулаха, берцинабги ретӀе, берцинабги кванай, берцинго кьиже, берцинго вега, берцинго вахъа, шагьваталги хӀалтӀизаре хӀалалал, Аллагьги рехсей ккурал росулъун абун абулеб гӀадин гъоз. Шазали сайидзабаз гьеб абулеб гӀадин, гьел гьелда ругеб гӀадин. فقد كان العارف الشاذلي, гьев цинги имам Шазали вукӀана, يقول, гъос абулеб гьесиенго муридзабазде, щибилан: كلوا, нуж кваназе кванай, нужеца кванай, من أطيب طعام, бищун лаззатаб тӀагӀам, лъикӀаб тӀагӀам, واشربوا, нужеца гьекъе, من ألذ الشراب, бищун лаззатаб гьекъел, وناموا, нужги рега, кьижа, على أوطأ الفراش, бищун тамахаб бусада, وألبسوا, нужецаги ретӀе, ألين الثياب, бищун тамахаб ретӀел, وأكثروا, нужецаги гӀемер гьабе, من ذكر ربكم, нуж БетӀергьанасул рехсейги гӀемер гьабе. Щай дов кинабниги жоялъе цинги шукру гьабе, нигӀмат загьир гьабизе ретӀе, нигӀмат загьир гьабизе кванай, цинги лугбуз, цинги шукруялъе мукӀурлъи жаваб гьабизе букӀине, цинги гьекъе, кванай, ретӀе, гӀемер Аллагьги рехсе. Гьедин абула цинги имам Шазалияс асхӀабзабазде. فإذا فعل أحدكم, нужер цонигияс, ذلك, эб гьабураб мехалда, وقال, гъосги абураб мехалда, берцинабги ретӀун, берцинабги кванан, берцин лаззатабги гьекъон, тамахалдаги вегун, цинги الحمد لله абураб мехалда, يستجيب كل عضو, щибаб лагаялъ жаваб гьабула, فيه, гьев, эсулъ бугеб щибаб лагаялъ, للشكر, шукруялъе жаваб гьабула. بخلاف ما, гьелъул гӀаксалда, إذا لم يفعل ذلك, жинца гьеб гьабичӀеб мехалъ, квинги тана, гьекъелги тана, регелги тана, рахъинги тана, цинги безерлъизабуна, чӀамулъизабуна. فإنه, гъос, يقول, абула, щибгӀаги нигӀматал хӀалтӀизабичӀого, берцина ретӀичӀо, берцина кваначӀо, лаззатаб гьекъечӀо гьадин, الحمد لله абула гъос, وعنده, гьесда жанибги, اشمئزاز, цинги اشمئز кколаха, цинги рокьукълъи букӀун, цо, وبعض سخط, цо-цо дагьаб гьитӀинаб цинги ццин бахъинги букӀун, على مقدور, Аллагьас къадар гьабуралъун бугеб жоялда. Ва дун щай мискин вукӀине кколев, дун щай цин вакъун вукӀине кколев, дун щай цинги балагьал гъоркь вукӀине кколев, дие цинги къоялдаги канлъи гьечӀо, сордоялдаги нур гьечӀо абун, гъодин цо дагьаб гӀаги ишмиъзан ккола, ишмиъзаз, рокьукълъила абулеб гурищ гьеб? РазилъунгутӀила абулеб жоха. Ишмааззаби ккола, махсарада ккун абулеб жоха. وعنده, жинда жанибги اشمئزاز бугела, рокьукълъи букӀунха. Рокьукълъи. Гьанже وبعض سخط, цо дагьа-макъаб цинги ццин бахъинги жаниб букӀун, على مقدور, Аллагьас къадар гьабуралъун бугеб жоялда. Цинги гъодин берцинаб лаззатабги ретӀун, цинги лъикӀабги лаззатабги гьекъон, цинги тӀагӀамабги кванан, лъикӀабги ретӀун, тамахаб бакӀалдаги вегун, макьуги гӀезабун, гьанже Аллагь рехсолеб мехалда гьабулеб шукру чиясул щвалде щвараб щибаб лагаялъ, лага унго-унго абулеб букӀунила гӀазмугун, цинги къасдгун абулеб жо букӀунила гъосул гъоб. Къуввагун цадахъ абулеб букӀунила. Гьадин абуралъун бугеб жоялда жаниб цо дагьа-макъаб цинги Аллагьас жинде къадар гьабуралъун бугеб хӀукмуялда разилъунгутӀи букӀунила. وقال, абуна, ГӀалил Къариас абуна: «ليذكرن الله أقوام». ليذكرن الله гури. ليذكرن الله, Аллагь рехсе абе, أقوام, гӀадамаз, في الدنيا, дуниялалъул рокъо цо чагӀаз, على الفرش الممهدة, къачӀа-къачӀа тӀараллъун ругел бусабазда, регелазда, يدخلهم الله. ليذكرن الله букӀин ккелаха. يدخلهم الله الجنات العلى гьечӀи. يدخلهم ккелаха. Гьанже ليذكرن الله, Аллагь рехсола, ишкал гьечӀо, Аллагь рехсола أقوام, цо чагӀаз, في الدنيا, дуниялалъул рокъоб, على الفرش الممهدة, цинги къачӀараб хӀадураллъун бугеб фурушазда тӀад. Гъоркьабазда тӀадха, къачӀараб цинги хӀадураб бакӀалда тӀад, юдхилугьумуллагьу, Аллагьас гьелги лъугьинарула, аль-жаннатил гӀула, тӀадегӀанатун алжаназе лъугьине гьарула. Гьаб жо, дого жо гьечӀесеб нахъелъул. ГӀалил къарияс: «Ла язкуранналлагьа акъвамун фиддунья гӀала фурушил муваххӀада». Гьанже юдхилугьумуллагьул жаннатил гӀула. Цо камур гӀадин гьечӀи, гъоцӀцӀи нахъ жо хъван гьечӀо гьелда. Гьанже гъодинал цинги хӀадурарал, къачӀарал тамахал цинги гъоркьтӀамазда тӀад, дуниялалъул рокъов цо чагӀаз Аллагь рехсола кутакалда. Гьанже юдхилугьумуллагьу фа абун гьечӀи, долъе жаваб кин бачӀунеб буго гьанже? Аллагьас гьелги тӀадегӀанаб алжаналде лъугьинзе гьарула. Ва фигьи, гьалда жаниб буго, далилун, далил, гӀала аннал мулука, ханзаби, вал умараа, тӀадчагӀи, амирзаби, ва ман, гьел чагӀиги, яжри мажра, эзул нухда хьвадулел, дозул родалъул чагӀиха, ла тамнагӀугьум, гьел нахъ чӀвалеб гьечӀолъиялъе, хӀишматугьум, жодорцинги къадру-къиматалъ, ва рафагьиятугьум, жодорцинги роскошалъха, гӀатӀилъи, гӀатӀида гӀумруялъ, гӀан зикри, Аллагь рехсиялдаса нахъ чӀвалеб гьечӀолъиялъе далил буго гьаниб. Нуха, дуниялалъул рокъоб цинги чӀухӀараб бакӀалда гӀодорги чӀун, фуршаздаги рукӀун, Аллагь рехсола, Аллагьас элги борхатал алжаналде лъугьинарула абураб мехалъ, гьениб жаниб далил ккола, ханзабиги, амирзабиги, эзда релълъарал чагӀиги гьукъулеб гьечӀолъи, нахъ чӀвалеб гьечӀолъи, дозул цинги хӀишматун, эзул къадру-къиматалъги, ва рафагьи, эзул цинги гӀатӀилъи, эркенлъи, рахӀаталъги, гӀан зикри, Аллагь рехсиялдаса гьукъулеб гьечӀолъи. Ва гьум, гьелги, фи залика, гьададин цинги чӀухӀараб цинги бакӀалда Аллагь рехсиялдалъун, маъжуруна, ажру, кири хъвалел рукӀин, мусабуна, кири кьолел рукӀин, юдхилугьумуллагьу, Аллагьас эл лъугьине гьари, бирахӀмати, жинди рахӀматалдалъун, ад-даражати, даражабазе лъугьине гьари. Ва гьум фи залика маъжуруна мусабуна, юдхилугьумуллагьу бирахӀмати ад-даражати. Ва фи, гьадал жаниб буго нахъеги имаун, ишара, ила тӀарикъати багӀди садати суфияти, цо-цо сайидзабилъун ругел суфизабазул тӀарикъаталде, ка накъшбандиял гӀадинал ва шазалиял гӀадинал, вал кубравия гӀадиналъун ругел, гьединал суфизабазул цо-цо садатазул тӀарикъаталде бугеб ишараги буго гьениб. Додин цинги ГӀалил къариас абураб жоялда жанибха. Ишарали абулеб кколаха, гъавуз малъулелъулха чиясул дуниялги те абичӀого, ахираталдаги вусса абичӀого, зулма, чияр налъи хӀакъги бецӀи абичӀого, цин тӀоцебе тавбу гьаби абичӀого, гъолде ваччине вукӀине дадаккун жо малъулелъул, гъолде буги ишараги бугилан гьениб. Ва фи рушухӀаталда буго, ва къала абуни гьечӀи, ва къала. Ва гьечӀи. Къала цинги Багьауддин, Накъшубанд буго гьечӀи, ва нахъ гьечӀого. Багьауддин Накъшубандица абуна, МухӀаммад Накъшубандиясха, кули тӀагӀама, дуца тӀагӀам кванай, жайидан, лъикӀаб тӀагӀам кванай, лъикӀ кванай, ваштагъил жайидан, мун цинги хӀалтӀи машгъуллъе лъикӀ, ва гьазал къадару, гьаб къадар, якфи лил гӀарифи, гӀарифалъун вугев чиясе гӀола абун. Кули тӀагӀама жайидан, ваштагъил жайидан, ва гьазал къадару якфи лил гӀарифи. Щиб къадар гъоб? ЛъикӀи кванарав, лъикӀи хӀалтӀарав гӀолилавни? Гьанже цо камар гӀадин кколев гьанив гьоркьор. Кули тӀагӀама жайидан, гьадодинал цинги вазкуриллагьа касиран абураб гӀадин жоха. БукӀине кколеб хӀал кваназе кванай, букӀине кколеб хӀалтӀизе хӀалтӀе, Аллагьги гӀемер рехсе. Щибаб бакӀалда цинги дуца шукру гьабил абулеб жоха. Цинги ва гьазал къадар, гьеб къадарха гъос гьабулеб цинги, Аллагьасе машгьурлъиялъул къадарха, шукруялъул къадарги, зикру касиралъул къадарха, якфи лил гӀарифа, чиясе гӀола абураб жо. Интагьат, лъугӀана каламу тамимат. Гьениб тӀокӀаб хъвани жо буги. Гьазги цо лъикӀ битӀизабичӀо тун вуго. Гьанже. Ва къала жамигӀул къутӀбиятайни, кӀиябго къутӀбият данделъарас, МухӀаммад Закир Частави хадус абуна фи Табсиратил Муршидиналда. Щиб ккола жамигӀул къутӀбиятайни абулеб жо? Загьирги батӀинги ха, гъовги цинги шаригӀаталъул гӀелмуялъулги цинги ижтигьадалде щварав чи вугелъул дов, МухӀаммад Закирил Частави. Гьанже гьаб сулукалъулги ха. Гьеб кӀиябго къутӀбияб жинде цолъарас абуна, фи Табсиратил Муршидин абураб тӀохьода, сумма цинги юлакъину жинца малъила аззикра зикри биисми зати Аллагь абуралъун бугеб цӀаралда, мин гъайри фаркъин батӀалъи гьечӀого, байна муридин ва муридин, цо муридасда гьоркьоб батӀалъи гьечӀого, щивасдал абулеб жо. ГӀала ма гьеб жоялда бан, ихтару эб тӀаса бищараб ал-Имаму Раббанияс фил ахири ахиралда. Цинги табу абун бугищали балагьичӀого, цинги гъосул цинги истидгӀа бугищали балагьичӀого, гъолда релълъараб цоги дуниял тун бугищали балагьичӀого ха, мурид муридас гьоркьоб батӀалъи гьабичӀого малъилил. РекӀел зикрил абулеб жо ха. Фил ахиралда Имам Раббанияс тӀаса бищараб жоялда бан, гӀала ма гьеб жоялда бан ха, къаррара дос такъrir гьабураб чӀезабураб фи мактуби Ал-ГӀурватил Вускъа ал-Имам МухӀаммад МагӀсум ал-Фарукъиясусе мактубалда чӀезе гьабураб. ГӀала ма къуррира абун щуге. Жиб хъвараб жоялда бан ккола ха. ГӀала ма къуррира фи мактубил ГӀурватил Вускъа ал-Имам, цинги щудав МухӀаммад МагӀсум ал-Фарукъиясул. 51-леб гьумер гьечӀи? Страница. Щиб гьабуге? 51-леб гьумералда. Ва къала шейх МухӀаммад Мурад, эб абуна фи Дуррил Макнунаталда абуна, мутаржиман, жинца перевод гьабун, мин каламил имам ар-Раббаниясул каламалдасан, къуддиса сирругьу, кӀиосулго рухӀ бацӀцӀад гьабиги, щиб гъос абураб? Инна тагӀлима тӀарикъати, гьаб тӀарикъат малъи, багӀдал истихарати, истихара гьабун тун хаду, ва таважжугьати, рекӀел таважжугь гьабун тун хаду, айян ман кана, щив вукӀананиги, лъида букӀаниги ха, мунасибун, гьеб буго данде ккараб рекъараб, бал лазимун, тӀадаб буго абуна, цинги дов имам Раббаниясги. Интагьат, лъугӀана минал жузъи салис, лъабабилеб жузъиялдаса. Ва фи рисалати ал-гӀалим Сайфуллагь ал-ХӀусайн ал-Гъази Гъумукъи, Савла къади ха, Гъази Гъумукъалдаса ХӀусайнияв Савла къадиясул, цинги рисалаталдаги буго щиб, къуддиса сирругьу. Къала ал-имаму Раббанияс абунил, къуддиса сирругьу, фи багӀди макатиби, гьесул цо-цо кагътазда, мужибан, жаваб гьабун, лиман шака или, гьесде гӀарз бахъарасде, мин гӀадами истикъамати тӀалибин, муридзаби ритӀун чӀунгутӀиялдасан гӀарз бахъарасде жаваб гьабун, ва табаррудигьим, гьел цӀороялъулги гӀарз бахъарасде ха, фи гьаза тӀарикъалъулъ дол цинги цӀорон чӀеха, гӀунун чӀехьола табарруд. Гьединан цинги гӀарз бахъаралъунги чиясе мужибан жаваб гьабун абуна дос, ва аксару тӀалибин, гӀемерисел тӀалиб казалик гьедин ругил абун. Щиб гъос абураб? Ва анна южаду, киса ватизе ругел ас-садикъуна, садикъунал, битӀараб муридзаби киса ратизе ругел абун. Янбагъи, рекъолил, иза тӀалабу тагӀлимагьум, гьел муридзабаз тӀалаб гьабидал, тагӀлимагьуму тӀарикъа, жода тӀарикъат малъи, багӀдал истихаралдаса хаду, цинги янбагъи иза тӀалабу тагӀлимагьуму, иза тӀалаб, эз тӀалаб гьабураб мехалда, жода тӀарикъат малъи истихаралдаса хаду, мин арвахӀи садатил агӀян, жал цинги гӀайналлъун ругелха, тӀадегӀаналлъун ругел, тӀокӀаллъун ругел сайидзабазул рухӀадасан истихара гьабун тун хаду, ва хӀусул итӀмиънани, ракӀ гӀодибиччай хӀасуллъун тун хаду, цинги янбагъи, рекъола гури, тагӀлимугьум иза тӀарикъат малъизе. Гьеле истихараги гьабун, цинги итӀмин рекӀе хӀалхье щун хадуб. Фаин истакъаму, ил ритӀун чӀанани гьел тӀалибзаби, муридзаби, фазу, эзе бергьенлъи щвела, ва илла ритӀун чӀечӀонани, фадарару, зарал, ражигӀун, буссараб букӀин илин жододего. Гьадин амула дос. Расинги истихараги гьабил, цинги сайидзабазул арвахӀадасан, цинги рекӀедул итӀмин хӀалкиги хӀасуллъун хадуб, истихараса хадуб балагьулелъул изтирабищ бачӀунеб ракӀалде, итӀминанищ бачӀунебалиха. ИтӀминан бачӀун тун хаду, гьезе цинги тӀалаб гьабидал, тагӀлимугьум ат-тӀарикъ малъизе, гьаб жо гьоркьоб бугеб деб гьечӀес наоборот буго гьаб. МугӀтарил жумла буго доб жо. Иза тӀалаб, из тӀалаб гьабураб мехалъ, янбагъи, рекъола щиб, тагӀлимугьуму тӀарикъ малъизе. Кидал малъизе? Истихарат гьабун хаду, итӀминан хӀасуллъун хаду. РитӀун чӀанани жодой бергьенлъиги букӀина, ритӀун чӀечӀони зарал жододаго буссаралъунги букӀина. Ла илайкум, нужеде гурил, абуна гъос. Жододе буссин гьелъул зарал. Интагьат, мин хатӀи Савла къадиясул хатӀаласа. Ва гьаказа, гьадин буго, бал гӀайну, гьадабго жо буго фи аль-Багьжаталдаги гьагъаб гьумералда. Ва фил Фатава аль-ГӀумарияталда буго, къала тагӀала, Аллагьас абулеб бугила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. يا أيها الذين آمنوا, я иман лъурал гӀадамал, اذكروا الله, нужеца Аллагь рехсе, ذكرا كثيرا, гӀемераб рехсеялъ. ولم يقل, абулечӀо Аллагьас, يا أيها الصالحون, ле, лъикӀал гӀадамал абун абулечӀо. وكذا, гьададинго иман лъурал чагӀилан гурого абулечӀилаха. Нилъер гьаб тема буго нилъер гӀаммаб халкъалда цинги тӀарикъалъул зикраби талкъин гьабизе, малъизе бегьи бегьунгутӀиялда тӀадха. Бегьиялъе ругел хӀужаби руссунел. وقال, وكذا, гьединго буго الخطاب في, гьаб аяталдаги, فاقرءوا, нужеца цӀале, ما تيسر, рес бегьараб жо, من القرآن, Къуръаналъул. Нужеца цӀале. Щал нуж, гьадинал тӀокӀал, тӀадегӀанал, цинги рацӀцӀадал, лъикӀал абун гьечӀо. Нужецайилан абун буго гӀаммаб халкъалде. ولا يترك أفعال الخير, лъикӀал пишаби толаро, لأجل كثرة الذنوب, мунагьал гӀемерлъиялъе гӀоло. Мунагьал гӀемер ругил абунищила лъикӀаб жо гьабизе толе, толарила. فربما يحصل له, цин-цин гьесие щола, أجر جزيل, гьарзаяб гӀемераб кири щола гъосие. КигӀан мунагьал гӀемерал ругониги, лъикӀаб гьабураб гӀамалалъул гъосие щола гӀемераб кири. وفي الحديث, хӀадисалдаги буго, إن أهل ذكر الله, гьечӀи, Аллагь рехсеялъул агьлу, ليجلسون, гӀодор кӀусула, إلى الذكر, Аллагь рехсеялде, وإن عليهم, гьезда тӀадги букӀун бугеб хӀалалда, من الآثام, мунагьазул, مثل الجبال, мугӀрул гӀадинал мунагьал. وإنهم, гьел, لا يقومون, ишкал гьечӀого рахъуна, وما عليهم, жодода тӀадги гьечӀого бугеб хӀалалъ, منها, дол мунагьазул, мугӀрул гӀадинал мунагьазул, شيء, цохӀониги жоги тӀадги гьечӀого рахъуна тӀаде. وروى, бицана АхӀмад ибн ХӀамбалица في الزهد абуралъул бугеб тӀехьалда, انتهى. يقول, абулеб буго, الفقير ذو العجز والتقصير, ХӀасан устаз жинтӀаго абулеб лъан жаваб. Цинги такъсиралъулги гӀажизлъиялъулги бетӀергьанав жинца абилилаха, إذا أطلق الذكر, зикру мутӀлакъго бугеб мехалда, يعم, гьелъ щвей гьабула, зикру абураб жо цо, إذا أطلق الذكر ха, Аллагь рехси зикру абураб жоха, цинги зат абичӀого, цинги цоги жо абичӀого, цоги жо абичӀогоха, цинги зикру абун мутӀлакъго тараб мехалда, يعم, гьелъ гӀам гьабула, щвей гьабула, القلبية واللسانية, ракӀалъул зикруялдеги мацӀалъул зикруялде щвей гьабула гӀам гьабун тараб мехалда, мутӀлакъго тараб мехалда. بل, тӀаде жоялъеги, إطلاق الذكر, зикру аби, على الذكر اللساني, мацӀалъул зикруялде аби, مجاز, мажаз буго гьеб. Гьадинго хӀакъикъаталда абулеб жо гуро, мацӀалъул зикру гьеб жо абиго мажаз буго, хӀакъикъат гуро. فإن حقيقة الذكر, зикру абулеб жоялъул хӀакъикъат, гьеб буго طرد الغفلة, гъафуллъи къватӀиб гъей, гъафуллъи бачахъиялда абула зикру абун. Дуца ла илагьа бачун, субхӀаналлагь бачун, алхӀамдулиллагь бачун, Аллагьу акбар бачун абулеб жо, мацӀалъул зикру абигицин хӀакъикъат гуре, мажаз буго, зикру абулеб жого хӀакъикъаталда дур рекӀелъ бугеб гъафуллъи Аллагь кӀочой къватӀиб гъей, гьеб бачахъиялда абула зикру. فافهم, дуда гьеб бичӀчӀа. وراجع, мун вусса, تفسير سلمي, Салмиясул тафсиралде وتصديق المعارف абуралъул бугеб тӀохьоде гьечӀеб, тӀехьал цӀар гьечӀеб. Цинги والفتاوى العمرية-ялдеги вусса, ومكتوبات الإمام الرباني-ясул мактубатаздеги вусса мун. وفي الروض الفائق абуралъул бугеб тӀохьода буго, في гьагъаб гьумералда, وعن أبي الأسود الدؤلي-ясдасан бицунеб буго, إن أبا ذر, Абу Зар асхӀаб, رضي الله عنه, حدثه, дос асде бицана, أنه قال, гъос абунила, أتيت النبي, дун аварагасухъе вилълъанил, صلى الله عليه وسلم, وهو, авараг, نائم, кьижун вукӀун вугеб хӀалалда, وعليه, гьесда тӀадги букӀун бугеб хӀалалда, ثوب أبيض, хъахӀаб ретӀел. ثم, цинги, أتيت, дун гьесухъе вилълъана, ثانيا, кӀиабизеги. فإذا, цинги, هو, гъов, نائم, вегун вуго, нахъеги жеги кьижун вугил абунха. ثم, цинги, أتيت, дун гьесухъе лъабабизеги вилълъана, وقد استيقظ, гьев ворчӀун вуго. فجلست, дун кӀусана, إليه, гьесда аскӀов. فقال, абуна гъос: ما من عبد, гьечӀо цогӀаги лагъ, قال, жинца абурав, لا إله إلا الله. ثم, цинги гьебги абун, مات, хварав, على ذلك, гьеб ла илагьа иллаллагьалда хварав, إلا دخل الجنة, лъугьун гурони цониги лагъ гьечӀил абунила аварагас. قلت, дица абунила: وإن زنى وإن سرق, кигӀан зина гьабуниги жо бикъанигищил абун. قال, аварагас абуна: وإن زنى وإن سرق, кигӀан зина гьабун букӀун батаниги, жо бикъун букӀун батананигил абунила аварагас. Гьадав ла илагьа иллаллагьалда жив хвараса нахъе алжана лъугьунил, кида къад лъугьунгиха? قلت, дица абунила: وإن زنى وإن سرق, нахъеги повторить гьабунилаха, зина гьабун букӀаниги, цинги жо бикъун букӀанигищил абун. قال, аварагас абуна: وإن زنى وإن سرق, гьедин букӀанигил абун. Лъабабизеги дин абуна. ثم цинги قال абуна في الرابع ункъабилеб нухалъги, على رغم أنف أبي ذر, дуй квешезегуйлаха. Абу Зарри квешезегуйла абунаха. Дуй цӀакъ вокьун гьечӀила абулеб жоха. Гьанже فخرج цинги Абу Зар къотӀи вахъана, وهو يقول жинцаги абулев вугеб хӀалалъ, على رغم أنف أبي ذر, Абу Зарри квешезего бихьулищилан. انتهى, лъугӀана. Гьанже وفيه гьениб буго أيضا гьединго гьагъаб гьумералда, وقال ابن عباس абуна رضي الله عنهما, في قوله تعالى, Аллагьас гьаб рагӀиялъ хӀакъалъулъ غافر الذنب, Аллагь вуго цин мунагьал чурулев абураб. Гьеб хӀакъалъулъ абуна щиб? لمن يقول жинца لا إله إلا الله абурав чиясул вугил Аллагь мунагь чурулев. وقابل التوب, тавбу къабул гьабулев вуго Аллагь. Лъие? لمن يقول لا إله إلا الله абурасул тавбу къабул гьабулев вугил. وشديد العقاب, гӀакъуба кутакавги вуго Аллагь. Абураб аят, лъие бугеб Аллагь гӀакъуба кутакав? لمن لم يقل لا إله إلا الله абичӀев чиясе гӀакъуба кутакав вугил Аллагь. Гьин Ибну ГӀаббасха, аварагасул вацгӀал Ибну ГӀаббасица гьедин тафсир гьабунила гьелъие, гьаб аяталъе. وفي حديث آخر, цоги хӀадисалда буго عن الديلميасдасан бицараб, الحسنة лъикӀаб гӀамалалъ, تدخل صاحبها гьеб лъикӀ гӀамал гьабурав чи лъугьинавула, الجنة алжаналда жанив лъугьинавула. والخلق الحسن берцинаб тӀабигӀаталъ, يدخل صاحبه гьеб берцинаб тӀабигӀат бугев чи лъугьинавула, الجنة алжаналде. والجوار الحسن берцинаб мадугьаллъиялъ, мадугьал лъикӀ вукӀиналъ, يدخل صاحبه гьабурав чи лъугьинавула, الجنة алжаналде абуна хӀадисалда. فقال رجل, цо чияс абун буго: يا رسول الله, я Аллагьасул Расулил, وإن كان رجل سوء, кигӀан квешав чи вугониги щил? قال, аварагас абуна: نعم, уйил, على رغم أنفك, дуй квешезегуйил. Дуй бокьичӀонигил абулеб магӀнаха. Дуй рихханигил абулеб жоха. انتهى, من البريقة, من الجزء الأول-дасан. وفي هذه الأحاديث, гьал хӀадисазда жаниб буго, إيماء, ишара, إلى أن الذكر, зикруялъ, ينفع العاصي, гӀасилъи мунагь гьабулев чиясе мунфагӀат гьабулевлъи, فتدبر, пикри гьабе. وفي السير والسلوك абураб тӀохьода буго. وأعظم أسباب الندم على المعاصي, гӀасилъабазда, мунагьазда пашманлъиялъул бищун кӀудияб сабаб буго, المداومة, даимлъи, على ذكر الله تعالى, Аллагь рехсиялда даимлъи. Гьелдаса цинги мунагьалда пашманлъизабиялъе сабаб гӀилла цоги гьечӀила щибгӀаги. Зикруялда даимлъиялдаса. بكلمة لا إله إلا الله абураб калимаялда. Гъолъ имам Шамилица цадахъ жин вилаяталда тӀад гьавун букӀун, щивав мажгиталда рвалихьада хадур 100 нухал цадахъ жамагӀатал данде ккезаб 100 нухал зикру бачи минимум. Щай, لأنه إذا داوم عليها, гьеб ла илагьа иллаллагьалда даимлъараб мехалда, يوقد, элъ рекӀинабула, баккула, في قلبه, дов чиясул рекӀелъ, مصباحا ملكوتيا, зодосан рахъалъ бугеблъун бугеб чирахъ баккула. Малакутиябха, мулк, гӀодов ракьул малакут тӀасияб гӀалам буго. Цинги тӀасияб малакуталъул зобалазул чирахъ баккула. Фацинги تزول, тӀаса уна, به, гьечӀи, гьеб цинги рекӀелъ баккараб чирахъалъ, ظلمة الباطن, жанихун букӀаралъун бугеб бецӀлъи, чӀегӀерлъи тӀаса уна. Фацинги يظهر, гъосие бихьула, ما في, дова жаниб бугеб жо. Жаниб букӀа бецӀлъи тӀаса араб мехалда, рекӀел чирахъги баккун, гьанже гъоса жиндаго жаниб бугеб, цинги сахабги, цинги квешабги, лъикӀабги гъоза рихьула. Загьирлъула гъоса ине бугеб, من النجاة, хъублъи бихьула. والآفة, балагьалги рихьула. Кинаб хъублъи, балагь? القادح, жинца гьав ватӀа гьавулев, къотӀулев, عن نيل السعادة, талихӀ, рохел щвеялдаса жив къотӀулев, нахъе чӀвалев. وهو وإن كان يعلمها, кигӀан жив эб лъалев вукӀун ватаниги, من قبل, цебе, لكن ذلك العلم, лакин доб цебе букӀараб, доб цинги рекӀел зикрула чирахъ баккизегӀан цебе букӀараб лъай, гӀелму, ليس, илда цадахъ гьечӀеб букӀуна, نور, нур, канлъи гьечӀеб букӀуна, فلا يفيد, элъ пайда кьоларо. وأما مع تلاوة الاسم, Аллагьасул исму цӀалигун цадахъ абуни, فيحصل, дов Аллагь абурасухъа ла илагьа иллаллагьалдалъун. Цинги, فيحصل الندم, пашманлъи щола, الذي هو التوبة, тавбалъун жиб бугеб пашманлъи хӀасуллъула чиясе. وقد روي, бицана, عن سلطان الأولياء, вализабазул султӀан, وقدوة الأصفياء, суфизабазул цинги нахъвилълъин цевехъан, القطب الرباني والغوث الصمداني, Аллагьасул цинги гъавс, раббанияв къутӀбу, Сайиди Шейх ГӀабдулкъадир ал-Жиланияс бицана, قدس سره، أنه كان يأتيه الرجل, ГӀабдулкъадир Гиланиясухъе чи вачӀунаан. فيشكو, цинги гъов зигардулаан, гӀарз бахъулаан, ترك الصلاة, как теялъул, والتهاون, кӀарчанлъи, цинги тохлъи гьабиялъул, في أدائها, доб как тӀубитӀиялъулъ. Жин гьадинацин как цинги толеб бугил, как хутӀулеб бугил, гьадин кӀвахӀаллъулеб бугил, хӀалихьалъулеб бугил, гӀарз бахъулаан. فيقول له, дов ГӀабдулкъадир Гиланияс гьав чиясде абулаан: أكثر من ذكر لا إله إلا الله, зикру гӀемерлъизабе. ويأتي آخر, цоги чи вачӀунаан, فيشكو, асе зигардулаан الزنا, зинаялъе, тезе кӀолечӀил зинал абун. أو яги цинги شرب الخمر, жа гьекъеялъул гӀарз бахъулаан. Гьекъолеб жо, чӀагӀа гьекъе тезе кӀолечӀила муха. أو غيره, цоги-цоги жо, من القبائح, къабихӀалъун жал тезе кӀолечӀила гӀарз бахъулаан. فيأمر, амру гьабулаан Гиланияс, بالذكر المذكور, гьадин рехсарал ла илагьа иллаллагь гӀемер гьабил абун. فما جاء, гьесухъе вачӀунароан أحد, цохӀонигияв, يشتكي, гӀарз бахъун, من ترك مأمور, амру гьабураб жо теялда гӀарз бахъун, أو فعل منهي عنه, нагью гьабураб жо гьабиялъул гӀарз бахъун, إلا, дос амру гьабун гурони, بالذكر, зикр бачил абун. Гьадин гьабулаан дос. وقال الشعراني гури. وقال الشعرانияс абулеб буго في البحر المورودалда: أخذ علينا, нижее босун буго нилъеха, العهود, къотӀи-къел росун руго. Щибизе къотӀи-къел босун бугеб? أن نلين القول, нилъеца рагӀи тамах гьабил абун, гӀадамасда хъачӀ кӀалъагил абун. ونخفض الجناح, нилъеца кваркьи цинги хӀеле ккола, гъоркь лъейил абунха, نخفض ккола, хафзу ккола, гӀодор лъейха. الجناح, кваркьи гӀодор лъейил абун, لجميع أصحاب الكتب. لجميع أصحاب الكتب гури. كالظلمة. أصحاب الكتب абулеб неисправные люди. Мекъал чагӀазеха. Гьединищ абулеб? Гьедин бихьулха. أصحاب الكتب абулеб буго, أصحاب الكتب гуриха, أصحاب الكتب. Гьанже ритӀичӀел чагӀиха, мекъал чагӀазе. لجميع أصحاب الكتب, мекъаллъун ругещинал чагӀазеха. Мекъаб-тӀекъаб гӀамалалъул чагӀазе кваркьиги тамах гьабе, гӀодор тӀибитӀе, рагӀиги тамахлъе абун къотӀи босараб буго нилъее. كالظلمة, зулмучагӀи гӀадиназе, والخمارين, цинги жа гьекъолел чагӀи гури خمارين. والحشاشين, гашиш цӀалел чагӀазе, والمقامرين, цинги къимар кколаха, играби гьарал, азартный игра гьарул чагӀи ккола قمارين. Цинги وأصحاب المكوس, цинги налогал ракӀарул чагӀазе. Дов أصحاب الكتب абулеб жо, цинги ккола главарал абулебха. Гьебги буго цо магӀна. أصحاب الكتب ичӀо цо абураб. لجميع أصحاب الكتب, ай главаразеха. Бокьараб жоялъул церехъабазе, главари. Гьанже وجباة الظلم гури абулеб. Зулма бакӀарал чагӀи гури جباة. Гьеб ккола цинги налога ракӀарал чагӀиха. أصحاب المكوس буха налогазул чагӀи. جباة الظلم, зулму гьабулел чагӀазе. فإن ذلك جبا бакӀаран щиб бугеб? جبا щиб бугеб? فإن ذلك, гьадаб рагӀи тамах гьабиги, дуца кваркьи гӀодор лъейги, гьеб кколаха цин, кваркьи гӀодор лъейилан жо кколаха, цинги дозе цинги дурго тамахлъи бихьизабил абураб жоха, хӀелизил абулеб магӀнаха, берцине-бицине абулеб магӀна. فإن ذلك, гьедин кваркьи гӀодор лъейги, дозе рагӀи тамах гьабиги, أسرع, хехаб буго, لانقيادهم لنا, дол нилъеда нахърилълъиналъе хехаб буго гьеб. وأقرب طريق, бищун гӀагараб нухги буго, إلى حصول توبة, эзул тавбу хӀасуллъизе ккани. وإلى تقويم عوجهم, эзул гьетӀи битӀизабизе ккани бищун цинги гӀагараб нухги буго гьеб. وقد أوحى الله تعالى, Аллагьас вахӀю рещтӀана, إلى داود عليه السلام, Давуд аварагасде, حين أنفت نفسه, أنفت букӀин ккела, حين أنفت نفسه, эсул нафс чӀухӀараб мехалъ, عن مجالسة العصاة, гӀасилъи мунагь гьабурал чагӀигун цадахъ чӀеялдаса, يا داود, ле Давуд, المستقيم, витӀарав чи, لا يحتاج إليك, дуде хӀажалъуларо, والأعوج, гьетӀарав чиги, أعرضت, мун вуссунев вуго, عن تقويم عوجه, эсул гьетӀи битӀизабиялдаса. فلم أرسلت, мун расуллъун щайил витӀун вугев? ثم, цинги, إنه تعالى, Аллагьас, أعقب ذلك, элда хадуб ккезабуна, بما وقع له, эсее ккараб, من إثم الخطيئة, гьадаб хатӀият ккола осул ккараб тохлъиялъул мунагь. فتنبه, мун кантӀе, Фацинги تنبه кантӀана داود, Давуд гӀалайгьиссалам кантӀана, تنبه, дов Давудица гьабунгищха цо мунагь? ХатӀияталъул мунагьха, щив гъос гьабун букӀараб? Дозул заманалъ букӀараб цо мода букӀун буха, бутӀарасул чӀужу цоясе цинги ненависть гьавунани гъоса йиччан тиланго ящунебха. Цо гъодин жо букӀана асулгиха. Я. Я. Гьанже гъос жинго ккараб хатӀиятаб мунагьалде кантӀизавунила гъо, духъе щил ккечӀеб эб. Фацинги تنبه кантӀана Давуд гӀалайгьиссалам, واستغفر, ас истигъфар тавбаги гьабуна, وصار يقول, гьадин абизе лъугьана: اللهم اغفر للخطائين, Аллагь, дуца чуре мун тӀаса лъугьа цинги хатӀа мунагь гьабуразул, حتى تغفر لداود معهم, жиндирги эзда цадахъ дуца чуризе букӀине. Жиндирги чуризе букӀине, эзул чурил Аллагь дуца эзда цадахъ дирги чуризе букӀине. Щиб батара дов? Яма, колодец абураб, Жубат буго колодец. جب щиб буго, отрезать или къотӀиха, вырезать. Удаление. جب къотӀана гьале, جباة الظلم кколаха, цинги зулму гьабулел чагӀил абулеб жо хайил. Рэкетировали абулеб жо букӀин ккела. Гьанже нахъа гъос абуна, Давудица щибил абун: اللهم, дир БетӀергьан, عجل بالعذاب من عصاك. Гуро, гуро. اللهم اغفر للخطائين. Цинги Аллагь, дуца мунагь гьабурал чагӀазул мунагьал чуре, حتى تغفر لداود معهم, эзда цадахъ дирги мунагьал чуризе букӀине. وكان قبل ذلك, эло абилелде цебе гъос абулеб букӀана щибилан: اللهم, дир БетӀергьан, عجل, дуца хехлъизабе, بالعذاب, гӀазаб, من عصاك, дуе гӀасилъарасе гӀазаб хехлъизабе абун абулеб букӀана гъос. ومن كلام ابن عطاء الله السكندري, ватлаха гьесул каламалдасан буго, رضي الله عنه: معصية, цо гӀасилъи мунагь, أورثت, жинца тӀаде цӀалеб, ذلا, цинги хӀели тӀаде цӀалеб, ванкиз ракӀ бекки тӀаде цӀалеб гӀасилъи мунагь, خير, лъикӀаб букӀуна, من طاعة, тӀагӀат-гӀибадаталдаса, أورثت, жинца тӀаде цӀалеб, عزا, тӀадегӀанлъи, واستكبارا, чӀухӀи. Дун гьадинав чи, гӀумрал как дечӀев чи, цинги чияр, цинги мунагь, гӀайиб тӀаде ккечӀев чи, цинги бикъа-хъами ячӀев чи, дун гьадин тӀагӀат-гӀибадатал чӀарав чи, тӀарикъа-сулук лъугӀарав чил абун, гъодин веццахъулеб мацӀалда, цинги чӀухӀигун цадахъ бугеб тӀагӀаталдаса, ракӀ беккиги хӀелиги жинца тӀаде цӀалеб гӀасилъи мунагь лъикӀаб буго. فارحم, мун гурхӀа, يا أخي, дир вац, أهل المعاصي, гӀасилъи мунагь гьабулел чагӀазда, بقلبك, дур ракӀ-ракӀалъ гурхӀа. وعظهم, дуца эзе вагӀза гьабе, باللين, тамахго, من قولك, дур рагӀиялъул. تكن, мун вукӀине вуго, حكيم الزمان, заманалъул цинги цӀодор вукӀине вуго мун. وخالطهم, дуца эзулго мухалатӀа жувагъой гьабе, إن وجدت من قلبك, дурго рекӀелъан батани, ثباتا على الدين, диналда витӀун чӀей щолаго чӀей батани, مع خلطة, элгун цадахъ жувагъоялда цадахъ. Гъозда гъотлъи вилълъалин, гъозул компаниязеги, гъозул цинги хӀаязеги, гъозул хӀалтӀузеги, гъозул хъулхъазеги гъотлъи лъугьайла мун, цинги гьедин гъотлъи лъугьинсан диналъул цинги сабат щолаго витӀун чӀей дулъ батанани. Гъозда гъотлъи ккараб мехалъ гъозда релълъун ватичӀунаниха. Гъолгун жувагъувайла мун. وإن نفروا, гьел منك, дудасан лъутани, فاتبع, мун эзда хадур лъугьа. Нуха, хадур лъугьа, нахъ-нахъеги айла мун, дов гьоцӀалъ ХӀажа СубхӀан гӀадинха, досул вас вукӀуна Анас, глава буха гъов мехалъ вукӀарав. Цинги гъовас цинги компаниязда ун вугила рагӀани, гъосалъ унев вукӀуна цинги гӀунтӀун тӀилгун дол чагӀи рукӀараб бакӀал рокъожан унев вукӀуна, аскӀов гӀодов чӀолев вукӀун, вуцӀцӀухӀунги чӀун. Дозул компаниялъул цинги биххулев вукӀун, цояс шиша бахчулев вукӀун, цояс цинги нахъе рокъов унев вукӀун, цояс къотӀи унев вукӀун, биххулев вукӀун вуха. Цо нуха гьавун, кӀиго нуха гьавун, лъабна анцӀун рекӀеде рекӀинав мугъас араб бакӀалда хадув вачӀун гӀодов чӀунха эмен. Цинги гъос рекӀеде рекӀун чӀалан тун буго гъожоха. Гьеле وإن نفروا, гьел лъутани منك, дудасанха, гъо компания биххулеб бугони гъоз, فاتبع, эзда хадур лъугьа. Цума цинги, لا تزال تسارق أحدهم, дуца цинги хӀалрекъезаби тӀаса унаро, хъал мусаракъаби хӀалрекъезаби ха, لا تزال تسارق أحدهم, цоясул хӀалрекъезаби тӀаса инаро, وتصرعه, дуца эвги гьукъулелъун, عن محبة كتبته гури, من حيث لا يشعر. Цинги, ثم гъоза хаду-хадуги лъугьун, لا تزال мун тӀаса инаро, تسارق أحدهم, эзул цоясулго мусаракъа гьавлехари хӀалрекъезаби гьабулев, وتصرعه, дуца эвги къинавулевха, عن محبة كتبته. من حيث لا يشعر. من محبة كتبته кколаха, ай سيرته, гъосул хьвада-чӀвади, цинги бокьиялдасан. تسرعه عن кколаха, жиндирго хьвада-сират бокьиялдасан дуца гъов къинавулелъун тӀаса унаро мун. Ай гъо жин хьвада-чӀвади чӀалгӀинабула дуца гъосда, рихинабула, тезабула абулеха. وتسرع дуца цинги нахъчӀвазеха гьу гьев, عن محبة كتبته жиндирго сират, жиндирго хьвада-чӀвади бокьиялдасан нахъчӀвалелъун, من حيث لا يشعر эсдаги лъачӀого. Хаду-хаду вилълъун, тӀаде-тӀаде вилълъун, цинги вугев-вугев бакӀалде гӀахьаллъун, цинги мун гъосда хаду-хаду лъугьа, гъо жинасан цинги лъутулев тӀурулев вугонани. Гьебмехалъ لا تزال мун тӀаса ине гьечӀо, تسارق дуца أحد эзул цояв нахъе чӀвалелъунха, تسارق. وتسرع дуца гьев гьукъулелъун, عن محبة كتبته эсул хьвада-чӀвади бокьиялдаса, من حيث لا يشعر гъосда лъалареб рахъалъан. حتى يقوم гӀиважу гъосул гьетӀи битӀизегӀан, إن شاء الله تعالى. وأما إذا هجرت дуца рехун тараб мехалъ, أهل المعاصي гӀасилъи мунагь гьабулел чагӀи рехун тараб мехалда, дистанцияла чӀана мун, ونفرت мунги эзасан тӀурараб мехалда, къол нухалъ рикӀкӀад чӀана мун гъозаса. أو яги لم تتبعهم мун эзда хадур лъугьинчӀеб мехалда, فمن лъица يقوم битӀизабизе бугеб, عوجا гъозул гьетӀи лъица битӀизабизе бугеб? ومن يبغضهم гъозул ццин лъица бахъинабизе бугеб في كتبهم жодорго цинги хьвада-чӀвадиялда? وقد قالوا, гӀалимзабаз абуна, أحوج ما يكون أخوك إليك, дур вац бищун дуде хӀажатаб мех, إذا عثرت دابته гъосул гъов рекӀаралъул жо гъосул хӀайван хъущтӀараб мехалъ буго. Гъосул хӀама хьуцӀилъ къараб мехалъ буго, гъов бищун дутӀи хӀажатаб мех. Ай гъов мунагьалде ккара, гӀайибалде ккара гъосул хӀама хӀашулъ къараб мехалха. إذا عثرت хъущтӀараб мехалда, دابته гъов тӀаде рекӀараб хӀама. Ай гъосул мунагьал ккараб мехалха. فعلم лъана أن أصحاب الكتب, цинги гьел, цинги асхӀаб кутуб неисправный чагӀиха. АсхӀабул кутуб кколев цинги дол главаралха, церехъаби, неисправный чагӀи, гьел мекъал чагӀи. Гьел ضالة كل داع إلى الله, Аллагьасде дагӀват гьавулщинав чиясе билараллъун ругел чагӀи гьел руго. Гьел руго къоригӀараб жо. Аллагьасе, Аллагьасул диналде дагӀват гьабулев كل داع إلى الله, Аллагьасде ахӀулещинав чиясул биларалъун бугел заллат буго, кинабниги цинги неисправный чагӀи. АсхӀабул кутуб. ГӀазза ва жалла, Аллагьасе дагӀват гьабулещинав чиясе къоригӀарал рилара эс ралагьулел чагӀи эл руго. ولو أن الداعي, гьей Аллагьасул диналде чи ахӀулев чи, дагӀватчи, ترك эс танани, سياستهم, додиналъун бугел гӀасилъи мунагь гьабуралъун ругел чагӀазулго цинги тактикаха, дол сиясат танани, وترك инца элги жалго танани, يتمادون халалъизе, في غيهم жодорго къосиналда халалъизе. يتمادون иш абуле? يتمادون абулетла. Жал халалъизе, гӀемер мех базеха, في غيهم жодорго къосиналда. لربما цин-цин, أخذه الله بهم, гьасе гӀакъуба гьабула Аллагьас بهم эл сабаблъун. يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. Щайгура дуда кӀолеб жо абичӀого, бажарулеб жо, кӀолеб жо гьабичӀого, цинги рес бугеб жо, цинги гъол лъутизаричӀого, гъозе цинги дагӀват гьабичӀого, дуца тей сабаблъун, гьел гъол къосиналда халат гьарун, халалъизе заман ине дуца тей сабаблъун, أخذه الله, Аллагьас асе гӀакъуба гьабула بهم эздалъун, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. فاعلم дуда лъай ذلك гьеб, واعمل дуца гьале элда гӀамалги гьабе, والله Аллагьас يتولى هداك, дур гьидаят Аллагьас тӀаде босаги. Амин. انتهى. فهذه السياسة الحسنة, лъикӀаб сиясат гьаб тактикаха, гьаб дагӀваталъул нух, هي التي гьеб нух буго مشى عليها жинда хьвадараб, المشايخ машаихзаби قديما цере وحديثا хадув. وهي гьеб тактика, гьеб сиясат, المعالجة الكبرى бищун кӀудияб лечение буго, من أصحاب الطب الروحاني, рухӀанияб тухтурлъиялъул чагӀазул бищун кӀудияб мугӀалажа дару-хер гьаби гьеб буго, رضي الله تعالى عنهم. وقال الشيخ Задаца абуна في شرحه على البردة тӀабуга шархӀалда, في гьагъ гьумералда, فإن تزكية النفس, нафс бацӀцӀа-бакъад гьаби, كمعالجة الأبدان, черхалъе лечение гьабиялда релълъараб жо буго. فكما لا يجوز استعمال الأدوية, дараби хӀалтӀизаризе бегьулареб гӀадин, إلا بنظر طبيب حاذق, лебалав цӀодорав тухтурасул балагьиялъ гуронани, ذي تجربة, хӀалбихьи бугев, лъай бугев чиясул балагьиялдалъун гурого дару-хер хӀалтӀизабизе бегьулареб гӀадин, في المعالجة, дару-хер гьабиялъе, تجربة, хӀалбихьи бугев чиясул балагьиялда гъоркь руго хӀалтӀизабизе дару-хари бегьулари гӀадин, كذلك гьединго буго تزكية النفس чиясул ракӀ бацӀцӀа-бакъад гьабиги. لا يتيسر рес бегьуларо, إلا بنظر نبي أو ولي, я аварагасул балагьиялда гъоркь гурони, я валиясул балагьиялда гъоркь гуронани, кинав валиясул, ذي تجربة хӀалбихьи лъай бугев, في هذا الشأن гьеб шаъну хӀалалъулъ. انتهى. Гьеб бакӀалда тана. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي عند حاجتي إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية. ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في